Helo bawb, croeso nôl i fideo tutorial arall. Heddiw, wy'n mynd i ddangos i chi sut allwch chi fynd ati i greu golwg galaeth, galaxy. Mae hon yn golwg syml ond effeithiol. Felly, ar gyfer creu'r golwg yma, chi'n mynd i angen paent gwyneb du a gwyn, a hefyd fyddwch chi angen eyeshadows, a hefyd fyddwch chi fallai angen eyeliner du os oes nag oes brwsh main gyda chi ar gyfer paent gwyneb du. Felly, i ddechrau, wi'n mynd i creu llinell yng ngroes fy ngwyneb fan hyn, ond nid llinell syth, wi'n mynd i greu llinell igam ogam yn gros y gwyneb o un ochr i'r llall. I wneud hyn, wi yn mynd i ddefnyddio eyeliner du, ond allwch chi ddefnyddio brwsh main gyda'r paent gwyneb du, dio'm yn neud gwaniaeth o gwbwl. Does dim rhaid i'r llinell igam ogam yma fod yn berffaith waith, Yy ma' hwn jyst yn man cychwyn i ni wbod ble 'yn ni mynd i fod yn peintio. Dyna ni, fel chi'n gallu gweld, dyw e ddim yn berffaith o gwbl. Nesa, dwi'n mynd i gymryd y paent gwyneb du a dwi'n mynd i llenwi O y llinell igam ogam i fyny i top fy mhen. Felly dyna ni y rhan gwylod wedi wneud. Nesa, Dwi'n mynd i gymryd eyeshadow. Byddai'n defnyddio nifer o liwiau fan hyn. Lliwiau piws, glas, pinc, falle bach o felyn. A wi'n mynd i ddefnyddio'r lliwiau yna a rhoi nhw ar wahanol rhannau o'r du nes bod y du i gyd wedi diflannu. Felly, bant â ni. A dyna ni'r rhan yna wedi cwblhau. Nawr chi'n gallu gweld mae yna gwahanol liwiau ar fy ngwyneb i. Felly nesa, i ni'n mynd i symud draw at y paent gwyneb gwyn a'r brwsh main, neu allwch chi ddefnyddio eyeliner gwyn, ond mae isie pen main arno fe os ych chi'n mynd i ddefnyddio eyeliner gwyn. Nawr te, beth i ni'n mynd i wneud yw cymryd yr gwyn a gwneud dotiau bach ar hyd y rhan top. Gall y dotiau yma fod gwahanol maint, a gwasgarwch nhw ar hyd y gwyneb. Nawr dwi wedi gwneud rhai o'r sêr bach, wi'n mynd i symud ymlaen nawr wneud rhai sêr sydd yn sgleinio, ac ar gyfer wneud hyn, dwi'n mynd i wneud dot bach yn fwy na'r arfer a rhoi croes gwyn arno fe. Hefyd, be dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i wneud comet bach. Felly i gwneud hyn, Dwi'n dechrau eto gyda dot, ond tro hyn yn lle neud croes, dwi'n mynd i neud llinell ar ei ôl e. Yn dechrau'n fowr le mae'r dot ac yn mynd yn llai fel mae'r llinell yn mynd ymlaen. A dyna chi, y comet a'r sêr. Ac yn ola, i ni'n mynd i ychwanegu llinellau bach yn dod allan o'r pigau i gam o gam yma i wneud e edrych fel crac. Iawn? Felly, allwch chi eto ddefnyddio eyeliner du neu allwch chi ddefnyddio paent gwyneb du gyda brwsh maen. Wi yn mynd i ddefnyddio'r paent gwyneb. A dyna chi, y golwg gorffenedig, mor syml â hynny. Bach yn gallu gweld gyda'r craciau hefyd. Os ych chi eisiau mynd cam ymhellach, allwch chi hefyd wneud eich gwefusau yn yr un modd i chi wedi wneud y rhan yma o'ch gwyneb, i chi wneud yr un peth ond ar eich gwefusau. A dyna chi, ffordd syml o gwneud golwg galaeth. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau creu'r golwg yma. Fe welaf chi mewn pythefnos. Diolch!